Imana igira umugambi kandirimbe noganira ibintu byinshi na fashe picha cyane ize natekereje ibintu byinshi zamukaho gato ndashimira umukozi w'Imana Ismael yarambwiye ngo azagiye gusengerwa kwivuga buto kandi imanzo mubera pare naramushigikiye jewe nkunda abaririmbyi cyane wazamutseho kavo ni ureba muna ingumba akabona ishanga rikomeye nibaza abanyamurenge cyakindi uduma yavuze umuntu akagera mu myaka arebera mu myakazi akamarika kuririmba jewe zana nikaza kuririmba ejo bundi naririmbye mvuye mu modoka ari Kitengera umunyakenya wari undi iruhande numva indirimbo iraje umunyakenya wari undi iruhande aranyegera ndaririmba umwuka w'Imana arambwira ngo nimusatire neza ndamusatire turi mu modoka ndamureba mu maso arambwira ngo se kubera iki ntanumva hari imbaraga zinsatira tureba nambwira ngo umwuka w'Imana yambwiye ngo amen ashobora kubohoka aratura amen ndambwira abacu babaririmbyi ntabwo tugomba kuririmba ibintu bihita tugomba kuririmba ibintu birasa umutima w'umuntu ukagaruka ni uhindura amateka uwari umusumba kabumwami nana kimwe kimunanira geriye ni uhindura amateka umusumba kabumwami nana kimwe kimunanira
imana ikitegereza muri wewe kitaraza ariko imana iracyakirangiza kandi kizosohora. Urashobora kuba uri kure yacu ariko imana nimbiki yakikirangiza. Iyo ndizozara, iyo ndizozara sibyo kwa sibyo. Uduma yavuze aranza akura umuhamagaro wanje nama mbona neza ibintu nzantekereza be ndabona ndavuga ngo munsi biranzatiye. Atukuza zamuri riganza. Hahimbazwe imana izabimba gusenga. Hallelujah. Zamuri riganza kandi. Hahimbazwe imana izabimba. Hallelujah. Hahimbazwe imana tu. Hallelujah. Tugiye guhimbaza imana ho gatoya. Kanaki. Ni uhindura abatware akibika abami mu bihe ntarakimwe kimunanira agengiye. Niwe windura abatware akibika abami mu bihe ntarakimwe kimunanira twibeshe imana twizeye igenga ibihe. Ntabwo twibeshe imana twizeye igenga ibihe. Ntabwo twibeshe imana twizeye igenga ibihe. Ndakintu chona nilimana yemewe. Ndakintu ugenda nubwo babuzi. Bana sivyo. Abantu bafite ubwoba. Mureke mbabwire gatoya. Reve abantu bafite ubwoba. Yes. Uziko abantu batiringa Imana, biringa Imana. Abantu batiringa Imana, abantu bafite ubwoba bw'ishana. Uburyo asigaye ageraho yitekereza. Umugabo umeze nguko kwa Espoir. Akamavuga ngo nadashaka umugore wo hanze. Mundabwa ashobora gukora ngo abeho. Mundi yorwaba akamashaka umuntu ungana na mama wiwe. Abantu bafite ubwoba ntago biringiye Imana. Bana sivyo. Uzo umuhungu ungana nguko kwanje ngo ngiye gushaka umukecuru kama mbona yuko amaboko yanje atontunga. Utamukunze
abantu bafite ubwoba tibiringa imana n'ukuri. Haleluya. Abantu bari kugenda n'ibintu uri mukorera bano umuntu ufite imyaka 25 n'umuhungu azashaka umukecuru w'imyaka 50. Abantu bafite ubwoba. Wewe abantu bafite wasiwasi. Wow, abantu bananiwe guhagarara. Ariko abiringiye imana. Iwe yofa. Bwana sifiwe. Ijambo ry'Imana ryarivuga ngo Imana izigaburira ibisiga byo mu kirere. Ngo ndibizabiba kandi ndibizabisarura. Ngo ari ku Imana izibimenye. None utekereze wewe umwana w'umuntu Imana ikunda ni gute wotekereza yuko utazaba. Abantu bafite ubwoba. Dana kimwe kimunanira agegibiye. Dana kimwe Kimunanira agegibiye. Uri mu bimeze dana kimwe kimunanira agegibiye. dana kimwe kimunanira agegibiye. Hallelujah. Amen. Turanga sebe ni ugato. Hanyuma ntangu umwanya. Kangana kugira ngo usenge dutahe abantu ko barareba kabara. Ha sita tilafo. Eko dati. Dio. Bo. Ira akunda kuririmba. Ivuga ngo wanyeretse ineza wanyeretse ineza ikambaye. Wanyeretse ineza wanyeretse ineza ikamba. Wanyeretse ineza wanyeretse ineza ikambaye. Wanyeretse ineza wanyeretse ineza ikambaye. Wanyeretse ineza wanyeretse ineza ikambaye. Wanyeretse ineza Yeme mureke dusenge hanyuma ngira ngo nugusenga tugata. Ngaho da. Ngaho. Tugiye gusenga. Yewe nawe barababariwe. Bye.
umugisha. Bwana sifiwe sana. Mureke dusenge dusoze. Ariko uyu Mungu azacuranga neza. Bwana Yesu asifiwe sana. Agira gukubagana guke. Aza gicurango kumva nico. Ngaho sha ongera twumve. Yeme nditworangiza gari uko umunezero we warangiye. Sibyo yeme? Bwana sifiwe sana. Tana kimwe. Bwana sifiwe sana. Turashimira abavuga butumwa bacu. Nari mvuze ngo turashimira abavuga butumwa bacu. Revera Zicaza. Turagushimiye. Ndatekereza ko ari we muntu muri Kenya uyoboye ikanisa rinini. Niba ndibeshe ndavuga kuri nombre. Ari mu bashumba bafite ikanisa rinini hano. Ariko kandi mutuze. Titworangiza igisirimbo